enggak nih. Yo, what's up guys? Ini lagi adalah momen-momen kill kita guys. Ini kita pada saat itu kita bermain di Clash Squad untuk mendapatkan token Rampage. Ini momen-momen kill kita guys. Aduh, awas pantatnya guys. Pantatnya. Keras aja guys. Ini juga guys. Nah, mati satu lagi guys. Mati. Ini indahnya pemandangan. Bam, mati kode. Ini kekuatan PSS guys. Mati, mau lari kemana kode? Langsung kita ras. Kasih ampun, enter. Kejar guys, kejar. Jangan kasih revive. End terus, nggak ada kasih ampun, nggak ada ampun. Padahal udaraku tinggal sedikit guys. Pecah balanya. Mati. Kita revive ini momen main dua sama ponakan guys. Sekali lagi, masuk kok. Pecah bala kok. Mati. Berani-beraninya kau ngekeras dek. 10 macam kau aku tampung gua dek. Mati. Ini guys kekuatan PSS ku guys. Lihat pecah pala. Mati. Goyang dulu guys. Ding ding ba ding ding. Ya ding ding ba ding ding. Ding ding ba. Ini juga guys kekuatan PSS. Mati kenok. Langsung cari kawannya lagi. Ini kawannya tadi guys. Ini pertandingan yang seru. Duel maut ini guys. Duel maut. Duel maut. Boleh juga kok nih dek. Boleh juga kok. Boleh juga kok dek. Mati selesai. Awas palanya dek pecah. Mati pala kok dek. Mati pecah pala kok dek. Kawan datang kawannya guys. Datang kawannya. Ya ini dia. Bam, mati. Mati kok dek. Setelah ini kita akan menunjukkan momen-momen ketemu lawan kita guys. Ya guys. Parah gitu banget. Lihat dari awal ya. Bisa pindah dia guys. Jangan lupa like ya, like, share, dan subscribe nya guys. Itu namanya Kulgar, itu namanya Kulgar. Dan ID-nya itu gak Kulgar. Tolong Kulgar ditinjau, lanjuti Kulgar ini yang punya akun ini Kulgar. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer cause no one feels that bad. And it comes from one another. We hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but you either pick yourself up. Bam, mati pecah palanya dek. Kambing sempak. Aduh, pindah guys. Buset. Mati pecah palanya dek. Gila. Ini pindah dia guys. Langsung masuk ke rumah labirin ya guys. Lihat dia sudah dulu.
langsung pindah dia, lihat guys ya, bam, pindah. Wah, gila gitu. Kambing Pak. Kulgar. Itu namanya tuh Kulgar, tuh nickname-nya Kulgar. BLRX V10 guys. Wah, pecah. Wah. Kambing. That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming. And you know lari kenceng how banget, can I lari. trust you if you don't trust me? I do what I do, cause it is just me, and nothing is new. No, I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be some. You either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself. Masih akun baru dia guys. Dia masih pakai akun baru. Jualannya kenceng pak. Pak lah. Tak ini guys, nggak tahu pakai aplikasi apa dia nih. Ini lihat. Setelahnya udah dapat ketemu musuh dia. Di atas. Di sepeda peperangan tuh di depan. Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Di atas Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Tolong ini Kulgar, tidak tegas nih Kulgar, yang para anak-anak cheater kampret ini anjir ini. Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never